En el reino animal, algunas serpientes poseen una habilidad asombrosa que desafía nuestra comprensión. La pitón reticulada puede abrir sus mandíbulas de manera impresionante para engullir presas mucho más grandes. Esta capacidad se debe a una articulación flexible en las mandíbulas, permitiendo estirar la piel y los huesos de la boca. Es impresionante ver cómo pueden engullir animales enteros, incluyendo cerdos o ciervos, en una sola comida. Este fenómeno no solo muestra la asombrosa adaptabilidad de las serpientes, sino también la crudeza de la naturaleza. La pitón reticulada nos recuerda que en la naturaleza, las apariencias engañan y las capacidades sorprenden. La próxima vez que veas una serpiente, recuerda la maravillosa adaptación que representa su mera existencia.